Kardam kadok kawe laso YouTube channel long kilangara do ana fans tame nilin pen adap ke me kardam na pajrik lo lapen pininali tumpa na ki wan pi matina than ponji la bangki ration card ki do ana bang pi tum fans tame isi birta ki me aputak sinang than pachini ponik po kopi birta ki me ma la bangki nan nang litum laso video long se thek pon long ikpo jong sinali tum laso YouTube channel na da subscribe to lang pode subscribe ikon lapen videos tame na litum share pon ikon tang de non kopi Birta Keme ma laso puthak ison sonialam non laso video long pathiek pen lang polonang lapen chethan polonang tangde non copy si tak update akimi la ration card ki do tom han ki pipon ma laso puthak ithithinialam non chethan polonang lapen ali tum la screen long thek pon long exi important updates for Assam ration card holders la ration card ki do an abang phi Atum Aphan isi tak update akimi ki pipon to. According to recent public discussion and media reports, the Assam government is expected to resume the distribution of subsidies as a result and commodity fair price of from August 2026. Beneficiaries may have received rice under existing NFSA provision and the additional items such as dal, sugar, salt and possibility muster roll subject to official approval. Nasidak kipiponating pulotang te kidam laso chiklo labang ke dal stami long pon pe lapen sini stami pipon pe ingti stami pipon pe sangma sangan chot si dake pipon lasinon kiwang zila aga sa chiklo pen bangke nang litum kidam tang ko pipi si ason si kilong pon mala soteng sinon long pon pupu si pupon no kilong pon zila bangke sang bang kelong wet po lapen subsidy dal stami long pon po lapen sugar mate sini lapen ingti lapen non puthot da government hin pen ki et pon thudo subsidy master oil stami Assam government hin pen pipon popsi pupon no lapen ki pipon ji labang ke la so non ki wang ji July chiklo labang ke long le lang non July chiklo ki pipon ji labang ke sang cho si pipon po lapen ingti ladal sini lapen Jangthu ki pipon ji labang ke mo aga sa chiklo tare isi mo lam pensi lahai benefit mate lahai kilong ji ali an bang ke hola sot pensi ron pon po pata pupon no lapen Assam along kadu kawe pen 70 lakhs ration card holders atom lahai bang pipon po lapen important the advisor ki pipon do beneficiaries will regular check official announcement from the Food Public Distribution and Consumer Affairs Department. Assam distribution schedule quantities and the eligibility criteria may vary basis on government notification. Nationally tum lahaya birta sang kaulai dama dimle arju hor tami kalipulte official notifications tami pipon po jongsi pipon po pulo tangte lapen la so YouTube channel long stamina litum details salam la bangke thek ponlong ikpo non official la confirmation notice jongsi paklang ponlong pulo tengte la sinalitum panchuning rilo la so YouTube channel la bangke nalitum subscribe igra bi kogon la se puthani re nang pachini pontu po kopi birta akim birta ma mate kopi update ma pulo tangte la bangke Jangthu la latest update la bangke Jangthu stamina bangke pipon popusi pupon lo penangan nason media reports lapen public decision na hin pen pulo tangte lapen kidam tang host tami akya himan to bisa sermas tami labang so lambang pipon lo je sang ingti dal lapen sini lapen Jangthu stami pon popusi pupon la sin non bangke pon wek po lapang so ale kilong ponji mate ki piponji la bangke non ki bangji aga sa chiklopensi piponik po lapen ration card akimi ka apply stame la sono jong si ration card awelang pul tanali tum online stame apply pon ikme lapen online apply pon ikme lapen online apply po wifi stame puthot accept lo pul tanali tum online physically documents pang pipon iktame lapen non puthot la ration card stame kaprek district mote kaprek area long bangke lahai bangke cheng pon ik bom lo akimi ka apply lapen akimi apply lo pulte ko PPS on si documents ke nang jima pulte bank account nang po lapen aadhar card nang ji lapen voter ID aadhar card lapen bank account lahai nang ekpo lapen income certificates tame nang exi
lahaya documents bang nang ikpo lasi lapen kay private abang pia documents lapen ngala members jang si atponji pulte members tom Aadhaar card sta menang exi lapen voter ID jang si do pulte voter ID sta me pidu nang ji lapen somar tom han jang si below 18 years somar tom han si members details jang ki atponji pulotang ti alang le tom birth certificate labang ki kinang iksor lo lapen birth certificate pen Aadhaar card labang ki kinang iksor lo lalo pulte new ration card abang ke apply pon igmeno lapen photo anotina photos tame photo epak pak nangji lapen ke apply vega bang phi photo labang ke pak thom an nangji lasi nalitum area labang ke non akimi apply cheng lama cheng chima nalitum comment box lang top pen than pechini ngam lapen non la update akimi bang lalo Jangthu ki piponji upper man si ladak update bang ipipon lo Jangthu stame non bang ke Longpo nikpo lasi pini update mate pinya video long bang aleng ton ponik na lasi do mithak me kadu ka we car british 2.0 youtube channel long kilang ara do an fans tame nilin pen cardom